O homem pode moldar as circunstâncias, mas não deve permitir que as circunstâncias o molde. Então, se cabo-verdiano, no geral, pessoa que estava de acordo com dança de sociedade, de acordo com realidade, que cá tem trabalho, que a pessoa reclama para estar do trabalho, é que ele quer ser moldado para as circunstâncias. Circunstância está levado. Que aquele não está falando, não, é ao contrário. É bom que tem que fazer circunstância. Nossa cultura é machista. Não é que cabo-verdiano catalava prato. Não é que cabo-verdiano está fazendo separação de trabalho, mulher e homem. Não é que cabo-verdiano está sentindo ele é doutor, agora é senhor, é que está fazendo certo tipo de coisas. Você entende? Que é a realidade cultural. Tem que ensinar nos meninos, mas que tem trabalho de homem com de mulher, não. Você entende? Porque senão a nossa circunstância moldando. Então tem que tomar cuidado com algumas coisas que é cultura, porque cultura é algo muito forte. Nosso histórico como povo foi um povo que foi moldado para contenta. A nós foi escravizado 500 anos, foi colonizado praticamente 500 anos. Então, você espera de um escravo, você espera ação, você espera sonha. Por que que o menino Flamengo crescer um cientista, crescer um aviador, às vezes não tá manga dele? É porque nós nunca foi ensinado sonha como um povo. E que ali que é a nossa realidade cultural. A nós teve apenas 45 anos de independência, então em poucos anos, quando acaba com aquele lixo do passado, lixo colonial, lixo da escravatura. Então nós não tem que ensinar nos meninos sonha, não tem que incentiva nos meninos, não tem que desmoral, não tem que pôr riba lá, para não acabar com aquele passado errado. Que infelizmente cabo-verdianos é moldado para circunstâncias. Se tem chuva, é trabalho. Se tem, é trabalho. Não. Com chuva, com sol, com seca, com o que que for, cabo-verdiano tem que se virar. Não tem que aprender a se virar. Então, nunca cabo deixa que circunstância moldava. O que é que deixa circunstância moldava? É, perante um desafio, perante um obstáculo, fica travado. Não, se tem trabalho, não tá faz coisa acontece. Se que chove, não tá inventa alguma coisa. Não tá pisca, não tá fazer qualquer coisa. Mas não tá faz que circunstância seja diferente. Se não pega nós gente, nós geração antigo, essa trabalhava com sol, com chuva, longe, trabalha, comenta, fazer tio coisa. Então, Cabo Verdeano é um povo trabalhador. Cabo Verdeano está sendo de Cabo Verde, que tem frio, está para América, está para Europa, está para China. Cabo Verdeano está em todo lugar do mundo. Ele tem enfrenta sol, ele tem enfrenta frio, ele trabalha. Ou seja, nós é um povo trabalhador. Mas, por outro lado, nós tem entra nova geração, que é uma geração que está chamada geração Facebook. Geração Facebook é que quer estuda, é que quer trabalha, e que espera só para papai e mamãe, e que espera só para titio que está na América mandar iPhone, e fica 24 horas no Facebook. Que ele é uma zela que nos vive atualmente na Cabo Verde. Hoje, José Cabral Fla, né, um dos maiores cabo-verdianos, maiores mente que pensa de fato Cabo Verde. Essa fala de para camaradas, né, para pessoas, soldados na época, falou, oh, se vai a um lugar que bate, é sujo, man, se o mestre, se é preciso, pega na vassoura, sem discriminação, sem a atmosfera diminui. Ele fala, pegar na vassoura se for preciso. Aquele Cabral que fala, aquela mensagem de Cabral, uma pessoa que era machista, imagina Cabral na no 50, 60, já tinha aquele tipo de visão lá, fazendo analogia com o Cabral fala, não tem que pega na cara que ele usa, se necessário for. Se um jovem que tem trabalho, ele tem que pisca se for o caso. Não é Cabo Verde que tem mar. É difícil conseguir um anzol e linha. Ué, mar está lá disponível, porque cada pisca vai bem de peixe fresco. Você trabalha na estrada, boca tem trabalho. Bo, digamos que foi doutorado. Ok, boca tem trabalho. Mas se parte trabalho na estrada, você bem. Se parte trabalho na obra, você bem. Se parte trabalho na China, você bem. Se parte vai vender fresquinha na rua, você bem. Você vai vender alguma coisa na praia de quebra-canela. Ou seja, não tem desgaste, não tem que fazer vida. É com tristeza no coração que está falando, Cabo Verdeano tem vergonha de ganhar dinheiro. Por que Cabo Verdeano tem vergonha de ganhar dinheiro? Porque Cabo Verdeano, ao contrário de Cabral, nós discrimina trabalho. Não tem vergonha de ganhar dinheiro a partir do momento que certos trabalhos nunca está fazendo, mesmo tendo dinheiro, mesmo estando desempregado. Então não tem que acabar com o pensamento ali. Trabalho, tudo trabalho te dignifica o homem. Não tem que valoriza o trabalho. Nunca pode ter vergonha de trabalhar certos tipos de trabalho. Ter vergonha de trabalhar certos tipos de trabalho significa que você tem vergonha de ganhar dinheiro. Então, um alguém ki tene ténpu, ki tene saúdi, ki ka sta mortu, ki ka sta duenti, e ka merese ser sustentadu nau. Ken não trabalha, que não coma. Agora, se um algen segu, um é viúva, e sta bedju, la bu ten ki sustentar. É nos dever djuda kes tipu di pesoa la. Agora, um joven, 20 anu, 25 anu, ka termina désimu sigundu anu, sta mora ku bo na kaza, i e ka kre trabadja, e ka kre ba bende pexi, pamodi el ta diskrimina bende pexi, e ka kre ba bende freskinha na rua, E ka kre ba tras di turista pa oferese suvernis, artezanatu, aí, infelizmenti, e ka pode kume, porque el sta skodje trabadju, el ka kre trabadju, sertu? Então, nu ten ki valoriza trabadju na Kabu Verdi, kel-li é un mazela ki nu ten na nos sosiedadi, kes tipu di mentalidadi li.